Саҥа дьылбыт чугаһаата, билигин үгүс киһи бэлэх көрдүүргэ бириэмэтэ барар, ону кытта саамай сүрүн Саҥа дьыл кэрэтэ, бырааһынньык сандалыта. Сахабыт сирин ааттаах асчыттара тугу сүбэлииллэр эбитий? Саҥа сылбыт үүнэрэ аҕыйах хонук хаалла, 2026 сыл илиҥҥи халандаарынан кыһыл сылгы Дьөһөгөй сыла. Онтон саха халандаарынан үрүҥ аар тойон сыла. Кыһыл сылгы көҥүлү, күүһү, олоххо уһургулаах хамсааһыны бэлиэтиир. Ол да иһин Саҥа дьыл сандалытыгар кыһыл, кыайыы өҥө баар буолуохтаах. Ону кытта кыһыл көмүс күлүмүрдүүрэ баайы-дуолу бэлиэтиир. Кыһылга бу больше золото бассар, кыһыл көмүс, ол иһиттэн соответственно кыһыл көмүс бусинкалаан, кыһыл бусинкалаан уонна кыһыл дорожкаҕа оһуоба үчүгэйдик көстөр. Сандалы киэргэлэ кини мааны аһа. Саха киһитэ чалбараҥ аһын амсайыан иннинэ халамааты иһиир үгэстээх. Кини искэ ньылбырыйан киирэн куртаҕы бэлэмниир. Кэлэн иһэр Дьөһөгөй сылыгар более маннык правильное питание дьаһаныы крупы инде курдук салаты с крупами булгуром киноа кускус инден онна саламаты икки күн тутуохха хэп холодильникка надо буллаҕына тоҥоруохха хэп онна 5 граммтан элбэҕи сиэмэн. Саҥа дьыл сандалытыгар оливье, мясной салааты сиэн кэлбит буоллахпытына, бу салааты уларытан, халбаһыы оннугар куурусса этин туһанарга уонна майонеһы үөгэйинэн булкуйарга сүбэлиир шеф-повар Денис Бурцев. Куһу буһаран или кууруссаны, онно туга маринадка туох сметана, Сөгей. Сөгейге кутаан кырдык горчица, столовая ложка, столовая ложка соевый соус. Дойдубут ааттаах асчыта Николай Атласов хотурдааҕыта эрэ бастыҥ асчыт добун күрэһигэр кыттан Сахабыт сирин чиэһин көмүскээбитэ. Кини сүбэтинэн саха аһын маанытын барытын сиэхтээхпит. Хайаан да балык ас баар буолуохтааҕын бэлиэтиир. Таһа дьыллаах остуолга обязательно строганина баар буолуохтаах дии эбэтэр хуох буоллаана индигирка. Ону таһынан сылгы этин сиэххэ наада дии саныыбын. Тоҕо атын дойдуларга буоллаана ол ынах сылгы этэ диэн кинигэ били база продуктов курдук дьэр булла. Биһиэхэ була төрүт аспыт буллар, уну улахан бырааһынньыктарга ол сылгы этин иһитэхпитинэ биирдэрэ киһи бырааһынньыкка олордум дии сананар диэн. Ол көҥүллэнэр дии саныыбын. Кыһыл сылгы сылыгар хамсанарга, сүүрэргэ-көтөргө табыгастаах буоларын туһугар чэпчэкитик аһыахха. Тускулана Горохова-Кабельянова, Семен Семенов, Дьокуускай.